sèche les cours, la flemme marque le quotidien. Être en couple, ça fait mal que quand il tient. Même si j'ai rien à prouver, je me sens un peu seul. J'ai toujours pas trouvé la pièce manquante du puzzle. En possession de drogue, les jeunes sont fêtards. Quelle ironie de mourir en position fétale. Je viens à peine de naître, demain je serai vieux. Mais je vais tout faire pour être à jamais ce rêveur. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, vas-y viens on y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, on verra bien. Ce soir on ira faire un tour chez l'épicier ouvert en bas. Et on parlera d'amour entassé sur une véranda. Élevé par une vraie randa. J'ai des valeurs qui verront pas. Être un homme ça prend du temps comme commander un verre en boîte. J'ai le vertige quand je pense à toute la route qui me reste à accomplir. Je suis prêt à te casser les couilles si t'as bu. Je te laisserai pas conduire. Le temps ça file. On a peur d'enchaîner les défaites et pirater. Sa vie pas de projet à part mater des DVD piratés. Ah, on verra bien. Tout le monde rend fou, tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou et moins on voit clair. Quand t'as pas d'argent, dans ce monde t'as pas de droit. Y'a ceux qui cassent en tête et ceux qui tapent à trois. Combien de fois j'ai volé par flemme de faire la queue. Mon papa me croit pas mais ça me sente le tabac froid. On se fait chier au taf, on attend les camps va. On se parle derrière un ordi mais en vrai quand est-ce qu'on se voit. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, vas-y viens on y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, on verra bien. Ici non seulement ça rappe, mais quand y'a un gros saumon ça rapplique. N'aie pas peur des insultes qu'on se lance aux consonances arabiques. On est tous dans le même bateau, même ceux que l'on n'aime pas trop. Car l'amour, le son et la bouffe sont devenus consommation rapide. Les jeunes pensent plus à des stars débiles qu'à Martin Luther King. Se lève jamais avant midi, à part le matin d'une perquise. Pendant que ses copains révisaient, le petit Ken devenait écrivain. Oui je pense qu'à m'amuser, mais pour la coke j'ai le nez de krill. Escrew, un 995. Mais on a rien à foutre de rien. Blackbird, l'entourage. On a rien à foutre de rien. Nos corps fonctionnent à l'envers. On marche avec des têtes, on se sent avec un regard et on joue avec les nerfs. Moi je parle avec les mains, parfois je pense avec ma... Mais je touche avec mes pensées et j'écris avec le cœur. J'en ai rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien. On sèche les cours, la flemme marque le quotidien. Être en couple, ça fait mal que quand il tient. Même si j'ai rien à prouver, je me sens un peu seul. J'ai toujours pas trouvé la pièce manquante du puzzle. En possession de drogue, les jeunes sont fêtards. Quelle ironie de mourir en position fétale. Je viens à peine de naître, demain je serai vieux. Mais je vais tout faire pour être à jamais ce rêveur. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, vas-y viens on y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, on verra bien. Ce soir on ira faire un tour chez l'épicier ouvert en bas. Et on parlera d'amour entassé sur une véranda. Élevé par une vraie randa. J'ai des valeurs qui verront pas. Être un homme ça prend du temps comme commander un verre en boîte. J'ai le vertige quand je pense à toute la route qui me reste à accomplir. Je suis prêt à te casser les couilles si t'as bu. Je te laisserai pas conduire. Le temps ça file. On a peur d'enchaîner les défaites et pirater. Sa vie pas de projet à part mater des DVD piratés. Ah, on verra bien. Tout le monde rend fou, tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou et moins on voit clair. Quand t'as pas d'argent, dans ce monde t'as pas de droit. Y'a ceux qui cassent en tête et ceux qui tapent à trois. Combien de fois j'ai volé par flemme de faire la queue. Mon papa me croit pas mais ça me sente le tabac froid. On se fait chier au taf, on attend les camps va. On se parle derrière un ordi mais en vrai quand est-ce qu'on se voit. On verra bien ce que
l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ici non seulement ça rappe, mais quand y'a un gros saumon ça rapplique. N'aie pas peur des insultes qu'on se lance aux consonances arabiques. On est tous dans les mêmes bateaux, même ceux que l'on n'aime pas trop. Car l'amour, le son et la bouffe sont devenus consommation rapide. Les jeunes pensent plus à des stars débiles qu'à Martin Luther King. Se lève jamais avant midi, à part le matin d'une perquise. Pendant que ses copains révisaient, le petit Ken devenait écrivain. Oui je pense qu'à m'amuser, mais pour la coke j'ai le nez de Krillin. Escrew, un 995, on a rien à foutre de rien. Blackbird, l'entourage, on a rien à foutre de rien. Nos corps fonctionnent à l'envers, on marche avec des têtes, on se sent avec un regard et on joue avec les nerfs. Moi je parle avec les mains, parfois je pense avec ma... Mais je touche avec mes pensées et j'écris avec le cœur. J'en ai rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien. On sèche les cours, la flemme marque le quotidien. Être en couple, ça fait mal que quand il tient. Même si j'ai rien à prouver, je me sens un peu seul. J'ai toujours pas trouvé la pièce manquante du puzzle. En possession de drogue, les jeunes sont fêtards. Quelle ironie de mourir en position fétale. Je viens à peine de naître, demain je serai vieux. Mais je vais tout faire pour être à jamais ce rêveur. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ce soir on ira faire un tour chez l'épicier au verre en bas. Et on parlera d'amour entassé sur une véranda. Élevé par une vraie randa, j'ai des valeurs qui verront pas. Être un homme ça prend du temps comme commander un verre en boîte. J'ai le vertige quand je pense à toute la route qui me reste à accomplir. Je suis prêt à te casser les couilles si t'as bu, je te laisserai pas conduire. Le temps ça file, on a peur d'enchaîner les défaites et pirater. Sa vie pas de projet à part mater des DVD piratés. Ah, on verra bien. Tout le monde rend fou, tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou et moins on voit clair. Quand t'as pas d'argent, dans ce monde t'as pas de droit. Y'a ceux qui cassent en tête et ceux qui tapent à trois. Combien de fois j'ai volé par flemme de faire la queue. Mon papa me croit pas mais ça me sente le tabac froid. On se fait chier au taf, on attend les camps va. On se parle derrière un ordi mais en vrai quand est-ce qu'on se voit. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ici non seulement ça rappe, mais quand y'a un gros saumon ça rapplique. N'aie pas peur des insultes qu'on se lance aux consonances arabiques. On est tous dans les mêmes bateaux, même ceux que l'on n'aime pas trop. Car l'amour, le son et la bouffe sont devenus consommation rapide. Les jeunes pensent plus à des stars débiles qu'à Martin Luther King. Se lève jamais avant midi, à part le matin d'une perquise. Pendant que ses copains révisaient, le petit Ken devenait écrivain. Oui je pense qu'à m'amuser, mais pour la coke j'ai le nez de Krillin. Escrew, un 995, on a rien à foutre de rien. Blackbird, l'entourage, on a rien à foutre de rien. Nos corps fonctionnent à l'envers, on marche avec des têtes, on se sent avec un regard et on joue avec les nerfs. Moi je parle avec les mains, parfois je pense avec ma... Mais je touche avec mes pensées et j'écris avec le cœur. J'en ai rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien, on verra bien.
On sèche les cours, la flemme marque le quotidien. Être en couple, ça fait mal que quand il tient. Même si j'ai rien à prouver, je me sens un peu seul. J'ai toujours pas trouvé la pièce manquante du puzzle. En possession de drogue, les jeunes sont fêtards. Quelle ironie de mourir en position fétale. Je viens à peine de naître, demain je serai vieux. Mais je vais tout faire pour être à jamais ce rêveur. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, on verra bien. Ce soir on ira faire un tour chez l'épicier au verre en bas. Et on parlera d'amour entassé sur une véranda. Élevé par une vraie randa. J'ai des valeurs qui verront pas. Être un homme ça prend du temps comme commander un verre en boîte. J'ai le vertige quand je pense à toute la route qui me reste à accomplir. Je suis prêt à te casser les couilles si t'as bu, je te laisserai pas conduire. Le temps ça file, on a peur d'enchaîner les défaites et pirater. Sa vie pas de projet à part mater des DVD piratés. Ah, on verra bien. Tout le monde rend fou, tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou et moins on voit clair. Quand t'as pas d'argent, dans ce monde t'as pas de droit. Y'a ceux qui cassent en tête et ceux qui tapent à trois. Combien de fois j'ai volé par flemme de faire la queue. Mon papa me croit pas mais ça me sente le tabac froid. On se fait chier au taf, on attend les camps va. On se parle derrière un ordi mais en vrai quand est-ce qu'on se voit. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ici non seulement ça rappe, mais quand y'a un gros mort ça rapplique. N'aie pas peur des insultes qu'on se lance aux consonances arabiques. On est tous dans le même bateau, même ceux que l'on n'aime pas trop. Car l'amour, le son et la bouffe sont devenus consommation rapide. Les jeunes pensent plus à des stars débiles qu'à Martin Luther King. Se lève jamais avant midi, à part le matin d'une perquise. Pendant que ses copains révisaient, le petit Ken devenait écrivain. Oui je pense qu'à m'amuser, mais pour la coke j'ai le nez de Krillin. Escrew, un 995. On en a rien à foutre de rien. Blackbird, l'entourage. On en a rien à foutre de rien. Nos corps fonctionnent à l'envers. On marche avec des têtes, on se sent avec un regard et on joue avec les nerfs. Moi je parle avec les mains, parfois je pense avec ma... Mais je touche avec mes pensées et j'écris avec le cœur. J'en ai rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien. On sèche les cours, la flemme marque le quotidien. Être en couple, ça fait mal que quand il tient. Même si j'ai rien à prouver, je me sens un peu seul. J'ai toujours pas trouvé la pièce manquante du puzzle. En possession de drogue, les jeunes sont fêtards. Quelle ironie de mourir en position fétale. Je viens à peine de naître, demain je serai vieux. Mais je vais tout faire pour être à jamais ce rêveur. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réserve. On verra bien, on verra bien. Ce soir on ira faire un tour chez l'épicier au verre en bas. Et on parlera d'amour entassé sur une véranda. Élevé par une vraie randa. J'ai des valeurs qui verront pas. Être un homme ça prend du temps comme commander un verre en boîte. J'ai le vertige quand je pense à toute la route qui me reste à accomplir. Je suis prêt à te casser les couilles si t'as bu, je te laisserai pas conduire. Le temps ça file, on a peur d'enchaîner les défaites et pirater. Sa vie pas de projet à part mater des DVD piratés. Ah, on verra bien. Tout le monde rend fou, tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou et moins on voit clair. Quand t'as pas d'argent, dans ce monde t'as pas de droit. Y'a ceux qui cassent en tête et ceux qui tapent à trois. Combien de fois j'ai volé par flemme de faire la queue. Mon papa me croit pas mais ça me sente le tabac froid. On se fait chier au taf, on attend les camps va. On se parle derrière un ordi mais en vrai quand est-ce qu'on se voit. On verra bien ce que l'avenir
l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien, ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ici non seulement ça rappe, mais quand y'a un gros semence arabique, n'aie pas peur des insultes qu'on se lance aux consonances arabiques. On est tous dans le même bateau, même ceux que l'on n'aime pas trop, car l'amour, le son et la bouffe sont devenus consommation rapide. Les jeunes pensent plus à des stars débiles qu'à Martin Luther King. Se lève jamais avant midi, à part le matin d'une perquise. Pendant que ses copains révisaient, le petit Ken devenait écrivain. Oui, je pense qu'à m'amuser, mais pour la coke j'ai le nez de Krillin. Escrew, 1995, on en a rien à foutre de rien. Blackbird, l'entourage, on en a rien à foutre de rien. nos corps fonctionnent à l'envers. On marche avec des têtes, on se sent avec un regard et on joue avec les nerfs. Moi je parle avec les mains, parfois je pense avec ma... mais je touche avec mes pensées et j'écris avec le cœur. J'en ai rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. On verra bien, rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Je n'en ai vraiment rien à foutre de rien. Opposition de drogue, les jeunes ils s'en fait tard. Quelle ironie de mourir, opposition totale. Je viens à peine de naître, demain je serai vieux. Et je vais tout faire pour être à jamais ce rêveur. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ce soir on ira faire un tour chez l'épicier ouvert en bas. Et on parlera d'amour entassé sur une véranda, élevé par une vraie randa. J'ai des valeurs qui verront pas. Être un homme ça prend du temps comme commander un verre en boîte. J'ai le vertige quand je pense à toute la route qui me reste à accomplir. Je suis prêt à te casser les couilles si t'as bu, je te laisserai pas conduire. Le temps ça file, on a peur d'enchaîner les défaites et pirater. Sa vie pas de projet à part mater des DVD piratés. Ah, on verra bien. Tout le monde rend fou, tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou et moins on voit clair. Quand t'as pas d'argent, dans ce monde t'as pas de droit. Y'a ceux qui cassent en tête et ceux qui tapent à trois. Combien de fois j'ai volé par flemme de faire la queue. Mon papa me croit pas mais ça me sente le tabac froid. On se fait chier au taf, on attend les camps va. On se parle derrière un ordi mais en vrai quand est-ce qu'on se voit. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, vas-y viens on n'y pense pas. On verra bien ce que l'avenir nous réservera. On verra bien, on verra bien. Ici non seulement ça rappe, mais quand y'a un gros semence